avepin jo. Non nanglitum tame theklongpo, kachihor lang si nelitum junpo. Lasi non abang ke EM sir aphan kachiningri ke lapu henlo. Lasi nelitum abang ke batai batai ta sir aphan kachiningri dolo. Lasi non abang ke ring bel abang ke, la non MAC nangli aphrang nangpivek nangji pusi akhai EM aphan chiningri dolo nelitum abang ke. Lasi non pu tame jo, nangkung alang si nelitum junpo. Lasi poriborton asorkar, aphrang pen ta nangpipo, nangpipo pulo, tame longledetlo. Lasi non abang ke ako chiningri dolo. Lasi non next MAC aphrang abang ke, la ring bel, mate la ali, tovar lahai abang ke nangpivek nangji. Mane rat pen chiningri lo. Accha, ante la campaign kevang vang ahut ke ring ta longpo putong. Mane campaign kevang vang ahut ke lasonsi nangthan kangkang, ring ta nangpiji, non haidet pulo tangte, tovar ta nangpiji, so, ration card tame nangpiji, lapen hemso sitame nangpipon bom. Sitame nelitum abang ke helat bom. Anke la document pini ne kethon aphan ta batai batai lo, sitame non pu arni an ta longle la, kethon nata. News helat atum kevang apot nangtum aphan choro palo. La pherangke. Nangtum helat na pherangke nangtum aphan choro palo. Pini nelitum aphan nangtum aphan nangchethan nangkok ke dak Langsibu Longki Rongpi arong along. Nelitum ason ason kave kadure ajoine sungpik, pini rat thurpak pen ason ason tovar pen danglok langhe langti kadokave chebonailo, lang kachiho, langtuk si alang, lang aroi alang kachiho nangsi kejun nang. Lapen ke Kukulon hemso. Ante la kejun alang adim abang ke? Kok bedak abang ke Kokdang Langso pu-iklo. Laso adim lo ma jo? Kalang-iklo. Lasi mane non poriborton kasuli bom EM sir Amar Singh Tisso sitame alangli constituency Singhason a constituency rongso rongbot aphan kachelangji aphansi nelihin pen ke alangliphan ta choningri parpiklo. Athe jongsi non prapjin pen alang MAC election aphrang aphrang pen jongsi netum aphan rong rup aphan nangpi thekthe pulote kevangji election ahut abang ke nelitum abang ke vote pipon thekthedet tahai pusi neli nangtum aphan pachini deng. Anke sorkar pen akelongle ke mane la kopi pilo ne laba? Nelitum along ke ahokpet akelongle abang ke do-ikpiklang. Dak aphrang latrine hem sitame nangpipo pulo nangpipe, lapen ring well sitame nang lata nangpipe, nangpipo pu ke pubom sitame alam abang chitene-det. Lapen ke kachipatu mate latrine hemso sitame photo ID lahai ta chipidun laplo, sitame lata nangpipe. Lapen ke tovar aphan sitame application, VDC chairman Kensing Bey aphan ta application ahem amatsi nelitum thondamlo, sitame non puta akechunji angthek ave, job card pen danglok asontin sitame akelong ave. Anke hem, anke la keron hemso abang ke? Keron hemso sitame nelitum along ke non kedamtang an abang ke ahokpet Congress sorkar dobom ahum pho do, lake neli amatsi keklemlo, lata arpong kaparpong pensi ajat abangsi keklem. Anke lapen aphi adon abang ante don ko-an ne labangso adon abang ke non kedobom abang ke Hemplak Hemcher pu rong theso kedo kave pen ke non 31 do. Lasi alang non EM sir lapen ke ilitum kachinghon nei CEM Tuliram Ronghang ta keduk kelak arat aphan inghon thek pulo tangte, ansose BJP atum sitame kehai aphan doji, sitame jongsi nanglap nangrap-ik the pute nelitum arong arat pen ke non thu abang ke vote pi thekthelo. Anke sang kecho-en lason avarsai abang do ma ave ma? Dak abang ke nelitum Longki Rongpi arong arat along abang ke ration card ta ave, aphrang MAC election kedamtang MAC election ahut abang ke nelitum BJP jongsi sorkar sulilo pulo tangte ration card ta ron labi pusitame non puta nelitum ration card abang ke adon tin abangphutin sitame ration card abang ke ave-iklang.